Show us your mama picture. Show us as your mama be. Where you bury your mama? Where you bury your mama? You know how much I take bury my mama? You know where my mama dey sleep right now? My mama wey no do you anything. My mama na from Ijebu Ode, from the Fetuga family. Go ask. You come carry my mama. You dey insult my mama every day. Hey! Una come talk say make I no dance. I dey hear some people dey mention my name say, una no vex o, today na the Benin level because na Benin blood enter me today. You know say I get many sides. I don tell una. I never reach my papa side, na my mama side I still dey o. Una talk say na me set who up. We dey live for the same house. Now you talk say you get money pass me. How you come take the enter market? I wan know say you enter market. Na me carry the hijab wey you wear give you. Na me carry hijab give you. You take permission from me say you dey go market. Abi, I know the market where you dey go. I know say you dey sew cloth. Say na you dey enter market buy material wey dey take sew cloth. I just say you get workers like 2,000, abi 2 billion. You gani no aye now. Wetin come concern me for inside crayfish wey don bend? You carry yourself, cover head, go market. You come dey shout up and down. People come dey tag me. But anyways, no be me she dey talk to because she no even mention my name. She dey call Gistlover. She dey call Shekpeteri. I be Shekpeteri. My mama no name me Shekpeteri now. My name na Alice. Alice. Because my mama mama die, they born me. My mama mama na Benin woman and her name na Alice. My name na Alice. She call Alice. She call Alice. She call Iyabo. Wey my papa give me. Abi she call Ojo wey my children dem give me. So which one come be my own? I dey say Iyabo, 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 Iyabo. If una no like me, e dey understandable. And I no the first person make like me. I no feel like me because, you know, our gun, you know, I want gara Tony. I want gara Tony. I gun, you know, I oore Ọlọ́run, oore ọ̀fẹ́ la rí gbà. Yes. I will rejoice over my enemy. Because my enemies will rejoice over me. I no be ọmọ àlè. I no be bastard o. Inside my house, inside my house, inside my house, inside my house, inside my house. How I take set am up? She collect permission from her hand. I know the time when she enter there. I know the person wey she from buy am from. Is anybody wey open mouth again tell me say make I stop? The thunder wey Amadioha reserve, e go visit you. The god of iron wey dey Benin Kingdom go visit una one by one. Children are a gift from God. God no dey mess with children. You gats dey very careful. You no fit dey insult children, dey curse children wey no do you anything, and make you expect say thunder no go fire you. They tell una say I be Jesus Christ. I'm a very violent child. I'm a violent child. Yes. E go drag am. All the millions of people wey you dey curse their pikin every day, you think say people no dey see am? No, those ones wey you dey curse every day, wey you dey swear for every day, you think say they carry their head put am for bucket, abi? Na she make me her enemy. She sit down on top national TV. for 1 hour on top African Magic, dey insult my mama, insult my children. No be today she don dey do am. Ológun funfun one. Àkàndá ayé ni Ọlọ́run tó dá mi. Èmi wá jẹ́ àkàndá ọmọ.